Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya. Ini video saya yang keempat. Sini saya ada paket. Ini berbeda dari yang sebelum-sebelumnya. Ini saya beli dari luar negeri. Ini dari custom bea cukai importan. Ya, kalau untuk bea cukai sendiri, kalau kita membeli paket dari luar, bisa tracking dari 17net nanti akan saya share linknya. Nanti itu rekan-rekan semua bisa dapat tracking, meskipun paketnya dari Cina, dari Amerika, bisa tracking di situ semua, dapat diinput ya, gitu. Oke, kita akan buka saja paket kita yang satu ini. Oke, paketnya dilindungi dengan jenis busa yang nggak tebal, nggak terlalu tebal. Nah, ini paket saya Baofeng itu HT 1 V Baofeng UV82, ada 3 unit. Satu paketnya semuanya sama, Baofeng UV82R. Karena sama, kita buka dulu salah satu saja. Ini HP, sorry, ini headset, manual book, ini antenanya, ini HP-nya sendiri, Baofeng. Ini untuk penjepit di pinggang. Ini dudukan charger. Ini adaptor charger. Ini tali gantung. Buka lagi. Akan buka. Baofeng, kapasitas baterai 2800, model BL-8. Baofeng UV82, power 5 watt. Ini kalau mau kita pasang, kita buka dulu segelnya.
untuk nempel ke sini. Ya, untuk pemberitahuan kalau ingin menghidupkan HT untuk dipasang di antenanya terlebih dahulu. Ini antenanya. Baofeng ini kemarin saya coba hampir 1 kilo untuk jangkauan suaranya. Ini channelnya. Kalau baru kita beli, biasanya channelnya terkunci. Untuk setting manualnya kita matikan. Tekan tombol menu. Hidupkan lagi. Frequency mode. Nah, sampai terdengar suara frekuensi mode. Ini baru kita bisa setel sesuai dengan channel yang kita inginkan. 500. Menu. Squelch. Frequency cancel. Oke, coba kita sambungkan dengan HT yang satunya. Suaranya akan terdengar. Ternyata nggak hidup, ininya belum dibuka. Channel mode. Menu. Frequency mode. Oke, kita akan menggunakan channel 155500. Frequency mode. 155. Oke, kita akan tes. Cek. 1, 2, 3. Monitor. Kita akan kembalikan satunya. Cek. Monitor. 1, 2, 3. Oke, Baofeng UV82. Untuk link pembeliannya saya dari TomTop, dikirim dari China. Nanti akan saya share link di deskripsi saya. Ini Baofeng UV82 dengan kapasitas baterai 2800. Ini tempat headset.
akan coba headsetnya. Ini dipasang di sini. Cek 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 cek. Belum hidup. Harus sampai masuk ke dalam biar bisa monitor. Cek cek cek. Kalau lampunya hidup hijau berarti itu ada atau ada channel yang masuk ke kita. Ini kan pakai headset jadi nggak kelihatan karena saya sendirian, jadi saya nggak bisa review headsetnya. Ini sih saya biasanya pakai buat touring klub mobil saya. Ini nggak bisa saya sebutkan karena ya mobil lecek-lecek lah bisa bilang. Oke, sekian dari channel saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tombol tekan jempol ke atas dan subscribe channel saya.